Alô, alô, mo ki stadu, mo ki stadu, tudu dretu, tudu dretu, tudu fixi. N ta spera ma tudu algen sta dretu, i N torna ben ku nhos. Ya, mosinhu, sen parse li un bokadinhu ta rilaxa kabesa. Mosinhu, N sa ten fase un vídius, kel-li N ta fase primeru, kel vi, N ka ten fase un vídius, N ka ten pergunta un monti algen i N ka ten pergunta, N ka ten fase un restu pergunta di un monti algen, mosinhu. Abo kuse ku ta atxa un mai pa bo, un mudjer pa bo? Sertu. Ami sima sa ta faze-m pergunta nessa, kuzê ku ta atxa un mai pa bo? N ta fla, nha mai é tudu. Ma pamodi ki N ta fai tau na bu mai? Nha. Pamodi ki mi N ta fai tau na bu mai, N ta fai tau ki mai ka ten nada a ver ku kel ki nu ta faze. Bo ta intende? Mosinhu, aves, mosinhu, i ami N ka ten medu di nada nau, mosinhu. Ami N ta fla un kusa, ten un kusa ki mutu algen ka ta intende, tudu algen gosta di ladra, tudu algen gosta di papia, tudu algen gosta di mata, tudu algen gosta di fase. Mosinhu. Mi, abo su kre fasi un kusa, bu ka mesti manda boka txiu. Su kre fasi un kusa, bu labanta bu fasi. Pake ku mesti papia? Mosinhu, N ta fla un kusa, alves N ta fika ku burgonha, N ta fika ku burgonha, N ta fika ku pena di ku nos, di nos, nos, nos kabuverdianu, nos é poku. Mosinhu, anos é un di kes ki nos nen na mapa nu ka pudu, mas nos é uns tipu pesoa, nos é bunitu, bazofu, mas nos é runhu ku kunpanheru, mosinhu. Mosinhu, aves bu ta sa, bu ta, mosinhu, ave, aves, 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 mosinhu, ave, é kusa ki la undi bu ka ta spera, bu ka ta imajina la ku, la ki ta ben, mosinhu. Ami aves, ta, nhos ka sabe ma ta ten algen ku ta konxe ta da-u burgonha. Nhos ka sabe ma ta ten kusa ki bu ta da konta ki ta da-u burgonha da konta. Mosinhu, kusa tristi ki ten na mundu é algen ki senpri bu ta pega-l na mô, algen ki senpri ten se prubléma el ta konta-u, algen ki senpri nhos ta sai djuntu, algen ki nhos ta troka ropa, nhos ta durmi, el ta durmi na bu kasa, nhos ta kume, nhos ta bebe. Pa bu da konta ma kel algen pâpia ku algen mal di bo so di kel kusa ki bo bu ta faze. Bu ta intende? A ku obi kes vós di kel algen, mosinhu, ten kusa ki é nojéntu, mosinhu. Mosinhu, ami N ta era, bo ta era, nos tudu nu ta da topada, mosinhu. Mosinhu, mosinhu, nunka ka bu julga un livru pa kapa, mosinhu. Nunka ku julga un livru pa kapa. Nunka ka bu atxa ma mi é ka kapás. Nunka ku atxa ma bo é midjór ki mi, mosinhu. Aves ta ten kusa ku ta da konta, bu ta obi, ta ten palavra ki algen ta tra dentu di bu boka, ku ta fla, Pô, sera ki el é ser umanu? Sera ki el é, é, ten korason? Sera ki el é sabe kuse ki é, ki é dor? Ma mosinhu, nos é kapaz di kualker kusa. Nos é kapaz. Mosinhu, a ku toi algen ta, ta nega, ta jura, ta txora, kori del, pamodi diabu ka ta fala ku el. É diabu ku ta fala ku el. É diabu ku ta fala ku el. Mi dja N pasa-l. Mi dja N pasa-l. Mi dja N pasa-l. Pa N konta nhos un stória ki N sô ma N pasa. N ta leba uns ténpu atrás, uns, as uns 10 anu, uns 10 anu não, uns, uns 8 anu atrás, N ta namoraba ku un minina, N ta namoraba ku, é, é tudu mudito. Nhos oia stória. N ba si kasa, mi sénpri N ta ba si kasa, N ta ba si kasa, N ta ba si kasa, N ta ba si kasa. Nhos sabe ma ten kel mudjer ki ka ta, e ka ta, ka ta, e ka ta oia nau. Es ta atxa ma bo, si es kre pa bo bai, bu ten ki ta bai. Ya. Kada ken ta ten si diretu, ok? Mosinhu, N ba si kasa, N txiga la si kasa, el staba la pa kusinha, ai N ba pa kuartu pa N ba tra ropa, N ba toma banhu. Aku viaja, bu ten ki ta toma banhu pa bu txiga pa bu sta freskinhu dintu ku mudjer. Ami N bai N txiga, pa, pa, pa kastigu N ba abri gaveta, N atxa dos, dos odimoni dintu gaveta. Dos odimoni dintu gaveta. N tranpu riba gaveta. Nhos, nho ntende? Mosinhu, ku ami N ta konta nho verdadi. É ka tudu lágua ki é lágua, mosinhu. É ka tudu palavra ki ta ta dentru di boka ki nhos ten ki ta obi. É ka tudu algen ku ta na redi sosial ku ta kre ser ses amigu, mosinhu. Aves bu tra riba di xuxu, riba di dimoni. Aves bu ta oja algen ta abri boka ta papia kusa ta txera mas é podri. Bu ntende? Ta ten algen ki ta jura pa si fidju ki tra di dintu, dintu, dintu del, di kusa ki el sabe ma é mintira. Bu ta ntende? Ma é mintira. Bu sabe kusa ki é mintira? Mintira nojentu. Un poku ki es diabu ki N atxa ma ami kusa mas pilon ki di meu. N odja N fla, Ave Maria! Pô, tudu kes pupa ki el ta pupaba nton, kel-li nton é móre, kel-li nton el ta moreba. N txiga N fla, kantu ki nu sta nu sta la kusinha, nu kume, nu kume, nu kume, ami N ka tinha intenson na kel kusa pa el odja. Mas ami kel-la, mosinhu, kada algen ta fase kusa ki el kre, ma el ka fase nada di mal, el fase kel kusa, el kunpra si si brinkedu. Mosinhu, kel algen jura pa si fidju, pa si mai, pa si vida, mi di meu. N fla Nelson, bo será ki bo ata pega algen di verdadi? Será ki bo é ser umanu? Abo, abo bu sta ku algen di verdadi? Mo jura, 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 nu, nu, kantu ki N sai di la, N fla, Nhor Deus. Ka nhu da-m kel kastigu li. É si ki N ka ta fla nhos gósi. Nhos toma atenson ku monti algen ki ku ta sta dintu ku el. Nhos toma atenson ku se ku ta abri boka, ku ta fala ku algen ku ta fla é bu amigu. Txeu orda, nen tudu mudjer ku ta tene ka abri boka pa papia ku el. Pamodi aves é mudjer mê ki ta pidi matau. Nho ka sabe? Nos kabuverdianu, nos kusa di eradu. Kusa ki ta da-u dor, ki ta da-u sufrimentu, nu gosta di el. Nhos ka sabe kila? Nhos ka sabe ma kila ten? Nos kabuverdianu, kusa nojentu nu ta ama. Nos, nu ta oia, mudjer kabuverdianu ta ten maridu, mas trabadjador, ta faz tudu kusa, ma es ki ta pasa mal ku mudjer. Bu ta oia omi ku mudjer dretu, ma omi ta fa, ta, ta pila po, ta da ku faka, ta faz tudu kusa. Nhos ka sabe kila ten? Mosinhu, kusa mas tristi ki ten na mundu, bu sabe kuzê? Ki bo bu sabe ma N ka fase kes kusa la. Bu ta jura, bu ta fla ma N fase. Ki bo bu sabe ma N ka fase. Ma un kusa ki é ngrasadu, sima kes algen li, es ta skese ma Deus ten. Es ta skese ma manhan, ma kel kusa ku fase di eradu, ma el ta kaba ta volta pa bo. Bo ta ntende? Mosinhu, ami nha N djobe algen dintu rostu, fla é Nelson ki fase. É Nelson ki fase. Ki el ki fase. Bo ta intende? Ma sima ki Dios ta izisti na mundu, sima ki Dios ta izisti, pa fla nha kusa, nha kustuma, é modi ka biba esta, sabe não? Mi nha kustuma nem ka staba na um país, N ka staba, mosinhu. Argen ta txoma-m ta fla-m, meu djan. N fla, N fla, Nhor Deus, será ki, será ki nhu ka gosta di mi? Ami detadu riba kama, fartu katxupa, algen ta fla, Nelson, N odja-u, N kontra ku bo, N konprimenta-u. N fla, Nhor Deus, será ki bu ta pô-m oia xuxu antis di N móre? N fla, Konpa, modi ki odja-m ami N sta detadu, N odja-u, Nelson. É pur isu, mosi, nu toma kuidadu ku txeu algen ki nu ta sta dintu ku el. Nu toma kuidadu ku munti algen ki ta di matraka i ta fala. Pamodi, mosinhu, boka é un kusa. Ta namora sabi ta kume karni, ma ta fedi. Boka dja poi algen, munti algen matadu. Nhos ka sta ma kila ten? Ten munti algen ki sta na kru di kaminhu grandi através di boka. Ma, mosinhu, Un kusa ki N senpri N atxa nha nhas genti grandi ta fla, Kel kusa ku bu fase, kel planta ku bu planta-l é kel ku ta ku ta kulhe. Oxi N pode sta ta txora, N pode sta tristi. Djoli. Ta ten algen ki ta abri boka i ta papia kusa. Bu ta, bu ta fla si, Pora, sera ki e ka gosta di si mai? Pamodi si kel mesmu kusa ki N labanta bu mai alebi, ô N labanta bu fidju alebi, mesmu N ta fla un monti algen ka gosta di si fidju, ka gosta di propi si kabesa, ka gosta nen, nau, mudjer, kenha sta ma kabuverdianu, 50 pur sentu mudjer es kre so se, so ses kusinha. Bo ta intende? E ka xka manda. Ma tanbe si ten omi, ta, nen si fidju ta pari, ka tra kumida pa ke ko ta fla, ami si N ka ten, N ka ta da, ma si N ten, N ta da. Si N ka tene, N ka ta da. N ka ta mata, si N mata kabesa ku N ka ta da. Pur isu N ta fla mosinhu, mosinhu, ten algen ki ta abri si boka, si boka ta papia kusa ki, mosinhu, e maguadu. I algen ki ta fla ma bu fase un kusa ki bu ka fase. Algen ki más bu ta kridita na el ta kridita na kes porkaria. Dja N odja, dja N odja mundu omi, algen txiga na, na mudjer fla tai flanu staba ku tai flanu. Mosinhu ka sta pa, pa bo pa bu fla-m pa N kridita, mosinhu. So ki algen ki sta ku dimoniu na kabesa. Bu ta kridita na so kusa podri, mosi. Bu ka ta kridita ma pa algen fla-u ma bu maridu é bon maridu. Bu ka ta kridita pa un algen fla-u ma kel pesoa é bon pesoa. Má si N fla-u ma kel algen la pâpia na bu vida, bu ta kridita rápidu. Mosinhu, ka nu kridita na kusa ki nu ka odja. Ka nu kridita na, na fladu fla. Na fladu fla. Fladu fla. Pamodi, mosinhu, ten algen nojentu. Ten algen ki é kapás, ki é kapás di faze kusa ki bu ka ta pensa, nen nen ma algen ta pensa. Mosinhu, N ta konta nho verdadi. Ami N pode ka, ami, ami é ka más di ki ningen, mas dadi ki N nase, ka ten ningen na mundu ki N kustuma fai ta ruspetu na si mai, pa N komentau li sin pa N flau isu mas akilu. Ka ten ningen ki ta fla ma N kustuma abri Facebook flas pa N kobal. Ka ten ningen ki ta fla, mosinhu, ami si N ka gosta di kel kusa li ki N sa ma e ta maguan, Primeru N ta pensa na nhas fidjus, N ta pensa na nha mai, N ta pensa su é mesmu kel maldadi ki mi N ta fase-u, ki u pode fase pa nha koitadu, nha fidju ka ten kulpa, ku pode fase pa nha kiminta ki parin. Mas nau, mosinhu, no nu gosta di oia lagua di kel otu. Nu gosta di matrata nos Patrício. Dja N odja algen ki nase na mesmu tripa ku na mesmu Zé Kadiabu. Dja N odja algen, algen li na Lixonburgu li. N sta li frenti kasa, N sta li frenti kasa, yo kasa la yo. N sta na ver. Dja N odja algen Li na Lixonburgu li, mi N staba na di féria ku ku kel algen. Nu sta djuntu. Nu ka sta lonji di di Lixonburgu. Dipôs nu ben na kel dia, N odja ma diabu ten pa tudu ladu. Família ki nase mésmu tripa. Nhos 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 intende ke kuza li? A nhos es pensa mi N ka ten medu fla ningen, mo si ami N ten mô sima tudu algen, N ta trabadja sima tudu ómi. Nu pode rebenta kunpanheru. Mi N ka tene medu di ningen. Ka di ningen. Mi N ta fla, nhos ta fase nhos merda pa algen guarda nhos. Ami N ta da nhos konsedju pa nhos para pamodi un dia nhos pode poi algen mata kunpanheru. Mi N staba dintu ku kel algen. Nu sai, nu ba nos nos kobodjada trankilu. Kantu ki nu ben, nu sta sakedu ta tuma nos kopu. Diabu! Família di mesmu tripa. Bo, aoxi, aoxi pur bu, bu ka bu mala. Dja ka sabedu. Bu staba la hotel ku, ku mudjer. N fla koma, N ta fla un kusa. Nen kel algen ki nos mai ku nos pai ta pari, bu ka ta konxe. Bu ka ta konxe se algen. É pur isu ki N ta fla mosi, nu toma kuidadu. Pamodi nu ten un monti di algen ki ta riboka, ta papia. So kel kusa ki el ta fase. Nos nu staba na nos kobodjada. Kobodjada, el fla mos, bu mudjer ka sabe. Família ta konta mudjer ma staba ku otu mudjer sima ki el ki el ki kama. Sima kel ki é kama. N fla, Konpa, bu longu sa, bu ka ta fronta, na rua bu ka ta fika. El fla, Konpa, mi N sabe mudjer ki N tene, mos. Nha mudjer konxe-m, ami tu a ki N fase nha merda N ta konta. N fla, Konpa, si ten mudjer ki gosta di bo, bo sa undi ki nu staba. El fla, Nelson, filimenti bu gosta di fase vídiu. N ka partilha vídiu pa nun kau. Gaju ta jura pa si fidju ki e pari. E oferese-m na ku. Ma si na ku ki e oferese-m, e bebida ki e paga-m. Pur isu N ta fla, Konpa, ka nu kridita ves nen na nos kabesa ki nu toma no bebida. Nu toma kuidadu ku na kes mu bu ka ta oja ma mi N ta sta lonji di familia. Konpa, ten familia ki é familia, ma ten familia ki é mas pior ki diabu. Ten irmon ki é mas pior ki xuxu. Ten mudjer ki mas pior ki Satanás tanbê. Ten omi ki mas pior ki o dimoni. N fla ma N ka ta konta mintira. Konpa, mi N ka ten nada a ver ku mudjer di nha irmon. Imajina mudjer di otu algen. Mos ta fla-m, fla, konpa, si é ka pamodi un kusa, N ta bazaba bo faka ki N ta. Ka nu ta kumia bo. El fla, Nhensa, bo é un bandidu. N fla, Mi é bandidu. Ma ma bandidu é pa N kumia bo. N fla, Bo é us tipu di pesoa ki u ka medu mata algen ku bu lingua. Ma N fla, Konpa, un dia bu ta panha-l. Un dia Deus ta mostra-u, ta mostra-u ma Deus ten. Pamodi ten un monti algen ta lenbra di Deus, so a ke meste, a ke da topada, a ke perde, a ke meste. Bo ta intende? A ke meste. Mi aves N ta xinti medu di nha kabesa. Ami N ka ten, mi N ka ten, ami N ka ta faita algen, ma mi si algen mexen, mi, ami é priparadu, N dura ku pripara, ami N ka, ami N ka kere algen ta mexen, si atxan di nha mau kabesa bo dja bai. Ami N ka ta entra na kaminhu di ningen, N ka ta mexe. Makaku bedju fla. Ta jura, ta jura, pamodi na tilifoni, tudu bes ku ta fase vídiu na tilifoni, e ta parse óra, ta parse oráriu. Nos nu sai, ka na Lixonburgu, nu sai, nu sai, nu a pasia. Nu a, N ta fla di, nu a pasia, no dos nu a pasia. E fla, ka jetu, N ten gana sai ku bo pa nu pasia, pa nu ri, pa nu, nu bai, nu a pasia, nu bai, nu ben. Ku no dinheru, nu bai, nu ben. Kantu ki nu txiga, gaju, géra na kasa. Mo gaju txiga kasa, atxa ropa tudu rumadu. El fla, Nelson, mi N tinha dinheru. El fla, N ten más di 10 mil euro na konta. N fla, Ben, bu ta fika ku mi li na kasa, bu ta fika, dipôs bu ta ranja bu kau, bu ta fika. El fla, Koma, mi N konxe sabe nha mudjer. N fla-l, Koma, el fla, abo ka nunka, abo ka sabe ma nu ten tudu vidu na, na diskoteka, nu ten vidu pa li, nu ten vidu pa la, nu ten vidu na, na janta, tudu. Staba na otel, li nsin na, na bera di Bairro das Velas, ma gaju staba ta rabenta. N odja, N fla, Nhordes, nu pode konfundi-m ku kaixa igual. Mas pa konfundi bu irmon, munti algen na mundu ka ten família, ka ten família. Mon, mon, ke mos, nta kuma sin, ten kusa ki aves, nhos sabe kuse ki ta da vontadi? Bu sabe kuse ki aves ta da vontadi ku oia kel algen la? E pode bum! Pa duensa di se ka pega mas. El fla, N ta jura pa nha fidju ki ten na petu, ma es staba la otel, ma es staba la otel. Sinhor, na kel mundu li ka ten nada ki ta sukundidu más. Na kel mundu li, verdadi é un ar ki ta ben, ta ben ku milagri. Ma, ma, djunta ku Nelson, tu é Nelson ta fase vídiu. Nelson el é un bandidu, un bandidu mas. Ka di N ka muda ku bo ti oxi, N ka ba bu porta ti oxi, bu ka da nada ti oxi. Kual é bu prubléma ku nha bandidesa? Kual é bu prubléma? N fla-l, mi N ta pidi Diós pa bo é bandidu, pa mi é bandidu, má N ka ta pidi Diós pa N pui dos algen ta mata kunpanheru. N ta pidi Diós pa ka da-m vontadi pa N abri boka pa N fla un kusa ki N sta mintira. Ma N fla, ma odja gósi bu pode fla, Mosinhu, Bairro das Velas ten kanbra. E mina pode bai. Pur isu ki N fla, Mosinhu, aki nhos sta ku un algen, nhos kuidadu ku boka di algen aki ta papia. Nhos buska sabe prova primeru. Ka nhos bon. Ten munti mudjer, algen ta txeu ta fla si, ai tal flanu, nhos ka sta ma munti algen ta preokupa ku bu filisidadi. Nton bu ka sta ma ten munti algen ki ta preokupa ku mas ku bo ku bu algen. Nhos oia na kazu di irmon. Ma tanbe diabu e ba Holanda, e ka sta li. Mi N fla mosinhu, ka bu dexa nervu pô-u pa bu fidju odja-u na kadia. Fika lonji di diabu, konpa. É kel algen ki más bu ta gosta del, tudu kusa bu ta konta-l. Kel algen ki ta punta ba fla, N fla konpa, yo, si un mina mudjer e kusa, fla bia barba da vera ta pergunta si ta e fla no sta li, ya kustuma bai li, ta djobe na kanbra. Tenta konta mintira. Diskuti, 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 diskuti. Manda vídeo tudu fla mina, oi nu ki nu staba mi ku bu maridu li. Omi dintu ku si mudjer, ku si fidju na petu, ku kel otu na mo, bu ta fla, bu ta fla ma staba la. Ma N ba deta na otel. Abo era kama. Ami N ta konta un verdadi. Mosinha, ami, sima sta li, nton é nha irmon ki N sta ma el tene si familia bon tenpu, pamodi dja fase un kusa, N ta bai N ta konta si mudjer, memu ki é verdadi, N ka ten nada aver ku isu. Omi ta konta mintira. Koma, mosinha, si ka bo na Lixonburgu ta pegaba, ami N ta fla-u na nha kabesa, pa nu pegaba el na mo, pa nu rinka po, pa nu baza-l di po. I si, mudjeris, aki nhos tene nhos maridu, aki nhos tene nhos maridu dentu kasa, abo dja bu sabe zangada ki bu tene, abo yo sabe ordenada ki bu tene, abo yo sabe bon omi ki bu tene. Pero nkuantu nhos ta dexa algen ta txiga ta papia mal, ta papia, bu ta dexa, abo bu ta fika mas pior ki el, mas pior ki el. Pamodi un algen bu ta sta detadu dentu ku omi, tudu santu nhos ta manxa, nhos ta baza obu sima xuxu. Algen txiga na bo fla, fla, oia, pa longu sa, diskulpa la. Nhos é amigu, si nhos ten prublema nhos rizolve. Mas sa ku fasi nhos merda ka nhos meste, ku meste N fla-m. Ami N ta fla, su txiga ku prova, bu fla-m, oia riba kunpanheru li. I go, vai un ven des mudjer i kusa ki nu ka ta faita na mundu. Mudjer sta ta meste omi propi. Mudjer sta tudu dodu tras di omi. Pamodi omi di verdadi, bon, ten sta omi ki nen pa da kobu ka sta. Sta omi so pa to dinheru pa pa paca kau mura pa fasi kila. No ka sama kila. Ki fika kulpa mi. Mosinhu, aki un aki un panela é ka di nhos, ka nhos pui na txon. Aki un un lumi ka kemau. Dexa el la ketu. Kua dexa el la. Kada algen, kada omi kuida di si kabesa ku si familia. Burgonha del ki da prublema, mui ben ku mudjer ba Holanda. N fla, el ta tenta straga otu algen la Holanda. Pamodi un sin é tristi, aku toi algen di bo ki nhos kria na ka ten nada. Nhos mai da nhos idukason ki da nhos dretu. Oji nu ta tranforma em un xuxu. Nu ta tranforma kunpanheru em un diabu. Mosinha, ami kuse ki N ten a ver ku vida di nha amigu la ku si mudjer? Koma, kada omi, kada omi sabe di si mudjer, sabe di si fidju, sabe di si merda ke ta fase. Mi tanbe N ta sabe di di meu. É engrasadu ki un monti di amigus es ta oia so kel ki kel ki bu ta fase, ma kel ki es ta fase es ka ta odja. Un monti ta pontau dedu, ta di boka ta papia, ma es ta fase so ma mas pior. Mas pior, mosinhu, katxor sumuladu fladu ta morde ma ten katxor sumuladu ki nen morti ka sabe. Pamodi sta un monti algen ki é nojentu, mosinhu. Bu ta algen, é ka so kela nau, keli é un konbersa ki N ta fla, bu ta algen ta fla ma bu fla un kusa ki bu el é sa ma bu ka fase. Mosinhu, mo Deus é poderozu, mosinhu. Deus ka ta durmi, mosinhu. Pamodi ten munti algen, mosinhu, é tristi. Bu ta lenbra di Deus, a ku da topada, a ku meste. Bu ta fla, Nho ten djuda-m. Mas, bu ka ta lenbra ma kel algen tanbê a ku a straga-l, a ku a konta mintira, ku labanta el lebi, ku pui kalunia, ma el ta lenbra di Deus tanbê. Nhos ka ta pensa kila na nhos kabesa. Bu ta oia munti algen ta trabadja sabi pa da sertu, ta tonda ronba. Bu ta un monti omi ku kasa e ku mudjer, ku fidju kasadu, ku kasa, ku tudu kusa. Nada ka ta da sertu. Ta ten un, ta ten un ki é diabu, ki bu ta diskonta. So maldadi ku kunpanheru. Mozinhu, poku di ali sin bu ta algen ta fla un kusa ki es fla, konpa, bo ku ta abri boka pa fla un kusa ki bu sabe mintira, mo. Konpa, si algen fase ku bu mai ku bu fidju, pora, algen ta ruspeta si kabesa pelo menu. Munti algen ta preokupa ku bazofaria di kel otu. Munti algen ta preokupa ku ben-star di kel otu. Munti algen ta preokupa ku undi kel otu ta bai. Bu trabadja, bu bai tanbe. Nton, avion é pa tudu mundu, karu é pa tudu mundu, konboiu é pa tudu mundu. Ora, mos, aki nhos ten nhos maldadi, mos, é maguadu, mos. É maguadu, bu ta un algen ta txiga na bo, ta, ta kumesa papia na vida di algen. Kredu! Mi ka ta suporta, kredu. Bu ta algen ta, ta kondena un algen di ki el ta faze más pior. Pora, mosinhu, é tristi. Gosi ki N atoia pamodi ku ta munti algen ta ben Europa ka ta Kau Verdi mas. Bu sabe pamodi? Bu ta munti ta tene pior di mudjer ta pasadu konu. Bu ta munti ta tene ta ten bon vida. Bu ta na rua ta bebe, ta fuma, ta fase o merda. Bu ta munti algen sabi da sertu, ka ta da sertu pamodi maldadi ku ta fase. Deus ta mostrau ma bo é ka poderosu, ta mostrau ma bo é un pasajeru, ma bu ben pa fase ben. Nau, nu ta priveta so fase maldadi na kel otu. Abo bu kre ser amadu, bu ka ta ama ningen. Bo ta distrui, so distrui. Pora, é tristi. É tristi bu ta oia un, bu ta sta dintu ku amigu, bu sta toma kopu, ta fla un kusa ki bu sabe ma é mintira. Ami ta fla, di undi ku ta tra kel konbersu la? Di undi ku ben ku el? Será ki é Deus ki manda-u pa fla? Pora, bu ta algen ta preokupa ku vida di kel otu, un algen. Pora, bu ta sta sakedu li sin ta pasa un gaju ku si mininu, ku si mininu ta kia buska na skola, é sufisienti pa es abri boka pa es papia. Oi kes tolobasku la, si mudjer ta pui kornu. Abo ta anda ku zekinha di bu mudjer? Bo bu sabi? Bo bu sabi si ora ta pui tanbe? Mosinhu, é ka tudu kabuverdianu. Ten kabuverdianu bon, mosinhu. Mosinhu, ten kabuverdianu ki so di boka ta sai so merda. Mosinha minha ku xeiu, mosinha minha vez ta da-m burgonha di sai di dentu kasa. Ta ten avê simana. I tanbe pa kes algen ki sta tudu preokupadu ku mi, pa simana ta kumesa trabadju. Mosinhu, mosinhu, nhos obi un kusa. Ten un kusa ki ki nu ta atxa bunitu. É pa Deus da-nu tudu ke ki nu kre. Ma nu ka ta lenbra ma, ma no dja nu tra un munti kel algen ki é kusa ki Deus dja da-i tanbe. Pamodi ten munti algen ki ta ten se vida trankilu. Algen ta kanba dintu el ta straga. Mi ago si entra dintu komi. Ah, ta ke mudjer la ka pa mudjer di ta flanu. Mosinhu, ten kusa ki ka ta fladu, mosinhu. Mosinhu, ten kusa ki ka ta fladu, mosinhu. N ka ta xinha nhos por ali, nhos fika dretu, ka nhos skese ma já é sábadu N ta sta ku nhos na Paris di Fransa pa na faze-l bunitu na xou di Léo Pereira, Prego Prego, Big Zee e kel mina bunita, boazinha, jetozinha propi, mi é si fã propi, Jocelino, nu sta la ku el. Ami N ta mosinhu, mosinhu, mundu, si bu sabe vive na kel mundu li, si kre poku ta vive sabi, mosinhu, algen ku maldadi na kurason, mosinhu, aki Dios ta mostrau. Es ta pui kuipa na kasa mestri. Nha, nha amiga fla sin, Korta. Aki un kusa na bu vida ka ta da sertu, bu ta fika atoa. Ma mi N ten fe ma Dios ka ta dexa si fidju fronta ku nhos palavra nojentu. Ami aven ta djobe algen dentu boka ta papia. Si bu ten poder sima na firmi ke ve bu ta da ban ta ta para papia bu ta da-l. Ten algen ki é mau, mosinhu. Ten algen ki é nojentu ku si palavra. Ten algen, mi N ta fla nhos klaru, mo si algen ta ten vontadi sai pa N ba pa ladu di es, ba pa li, N ka ta bai. N ta ben pa nha parki, N ta ba sabe di baka ku bixeru la di riba. N ta, N ta prifiri ka bai pa N ka konhe oia un restu di algen. Ka pa mo N ten medu nau, si mi N ta pidi dia ki nhos ta mexe, nhos meste mesmu mexedu. Pamodi tanbur ta tora. N ta fla klaru, mi N ta fla diretu, un kualker, un kualker, un kualker, mi N kre sima sta li, pa un algen, pa, mi, ami N ka ten ningen na 5. Ma tanbe, si briu ta kai na kadiera, txuba ta txobe. N ta fla klaru ma txuba ta txobe. N ta fla klaru, ami N ka ta, ami idadi ki N nase, 38 anu di idadi, 10 fidju, ma N ten 2 netu. N ka mexe ti oxi, N ka porta kadiera ti oxi. Nunka N ka fai ta gen ruspetu, ma mi si algen mexe ku mi, N sa ma Dios ta da-m forsa ki N ta da-u. Sima nha N da. Sim, Deus ta da-m forsa, purke mi ta sta na nha kantu. Ami é so nha brinkadera. Ma verdadi N ta fla nhos, si yo ka kontenti, mi go. N ka ta mora ku nhos. Si nhos sta preokupadu ku nha vida, nhos ba mata kabesa. Ami N ta fla pa seta kusa pa rabenta. Pamodi ami mo N tene. Nos tudu no ruspeta kunpanheru, no ruspeta di kada algen fase. Ami N ka ten nada aver ku vida di ningen, N ka ten nada aver ku ke ku ta fase, N ka ten nada aver ku kel ku dexa di fase. Ami tanbe dexa dexa nha vida N ta fase sima N kre. Mi un kusa ki N ta fla tudu amigu, amigu é, nhos toma kuidadu ku entra na asuntu di kunpanheru, nhos toma kuidadu di tenta straga algen ku mintira. Pamodi alén di ten algen ki aves ta mata-u, ten kastigu di Deus. Nhos ta intende? Ten kastigu di Deus. Bu ta oja algen ta fla un kusa ku sta ma bu ka fase. Ta, ta, e ka ku mi, ta fla ma bu fase un kusa ku ka fase. Ami N kustuma sta detadu riba nha divan, detadu ta rakatxa kaiera, fartu karni ta pila nha grogu. Algen fla ma e kontra ku mi la Paris. Mi kontra ku mi, txoma na tilifoni nessa, bo é patakeru, bo ta kore di mi. N fla, será ki Deus fase otu di kel jetu? Bo ta intende, mosi? Respetu é un kusa ki munti algen gosta pa é dadu, mas pa é da é ka ta da. Mosi, aves, aves ta fika, eu sta na un festa poku tempu li sin, N bai traves di nha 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 amigu Cleide, ma mi ka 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 ku algen fla un kusa, N fla koma, ta da ta da-m pena di bo, ta parse ma bu ka ten kabesa prontu. El fla, no, Nelson, no, kel ki N fla, koma, abo pa ke ku ta fla-m ki kusa li, kusa ki N ten aver ku isu? Kusa ki N ten aver ku isu? Kusa ki N ten aver ku isu? Nha sabe kuzê? Nha sabe kuzê? Pamodi mos staba na festa ku si dama, nhos odja. Na festa ku si dama. Gaju ba buska, mas acho ki si kunhadu ki sta di trabadju. Mina fika la. Gaju fla, yo, yo na mpresta li. Mosinhu é tristi, mo. Era bom go como, era bom, mas sta pa li, sta pa li. Vou entrar fala pa manhã, pa manhã. Yo, mesmo está dentro com moço, moço paga bebida. Nu tra foto, tranquilo. Nhos oia. Nhos toma kuidadu ku munti kusa ki N ta fla nhos. Mos fla, oi, Nelson, abo ka nha kunhadu, ba ku mi. N fla, N sta li, N sta djuntu ku mos ki ben panha li na kasa, nha nu bai. N fla, N sta li ku el, N ka ta dexa el li. N fla, bai ben. E N panha si kunhadu. N ka sa si kunhadu o si primu, N ka sabi. N sabi mi é un kusa di si, di si mudjer. Sai di trabadju, uma ora e N panha minina. Kel ora ki N txiga propi. N fla, bai ben, kel ki la. Si dama fika la. Si dama sta la ku amiga ta dansa. Mos, nhos toma kuidadu. Nhos toma kuidadu ku txeu kusa ki algen ta fla nhos, ka nho, ka nho dexa nen fla nhos, nho da stop. N txena mi, el fla, di ki jetu? El fla, kel-li ku meste faze vídiu. Kel-li ku meste faze vídiu. N fla, kuzê? El fla, oi, oi, oi ali, ó. Maridu la na kasa detadu, i na npresa li ta kusa. Mosinhu, da-m vontadi. Di fla mos si frenti ma se ka bon di festa di era nha amigu N ta flaba mos N ta flaba N ta flaba N fla konpa N fla konpa Kual é bu prublema mo N fla po dexa mina ta divirti abo si abo imajina mi si N tene mudjer si mudjer kre sai ku si amiga ka pode sai pamodi é puta abo si bu mai sai ku si amiga tanbe é puta si bu fidju sai N fla Nelson nau bu gosta di N fla konpa kuse ki N ten aver ku si mudjer mo N fla bo kiru te xuxu gosi ki N txiga o ten ka san kabesa mo Bri mos txiga. Mos txiga, mi N atxa ma filisidadi di algen ta nkomoda algen. E txiga fika na kel ladu, ben gana txoma, N txoma, N fla, Koma, ben li. Ben gana txoma, koma, e si ku toi algen ta mata algen. Ma un dia es ta panha mau. Ben gana txoma, koma, fla, Koma, ben li. Ku si mudjer, ben li. N fla, Usa kusa ki mau fla-m. Ben gana fla-l, ma si ka bon e festa di nha amigu. N ta fla el, N ta fla el. Ma ti inda ka ta skapa si nu kontra pa N ka fla-u. Ti inda ka ta skapa pa N fla-u, pa, pa, pa nhos pupara. Pamodi si un dia bu ka dadu na rostu, bu ka dadu un stop, bu ka ta para. Au mi li na nha kantu saker, nu sta li trankilu, mos sta pa li ta papia ku si algen. E fla, di ki jetu? E modi nha manu? Nhos kuidadu ku algen ki ta fla nhos nhos manu, mosi. Nhos kuidadu ku munti palavra. Mudjeris, aki nhos ten nhos algen ku sabi kenha ku sta ku el, toma kuidadu. Toma kuidadu. Não, mi nka ta bendi grogu não, grogu nka ta bendi. Si N atxa N ta bebe propi. Nton nhos toma kuidadu ku txeu kusa ki nhos ta fladu, ka nhos dexa nhos fladu. Txeu ora ka nhos troka boka ku algen na fladu fla. Na fladu fla, purki un algen si kre ben fla verdadi, el ta ben ku prova el ta fla verdadi. Nhos kuidadu pa nhos ka straga nhos, nhos, nhos ka stra, algen ka straga nhos. Njo da-m gana txoma mos pa N fla mos, usa kusa ki mos fla, i el fla ma un mudjer é bandida, mos sta li na festa, bu sta detadu la na kasa. Pe dadu un bafatada. Ma N fla, bu ta da straga festa pode tra morti. Ten ki algen ki ta algen ki ta bai festa, ki ta bai pa ba divirti. Nau, ten algen ki ta bai pa ba rapara. Kuse ki bo ta fasi? Bo ka bo abo bu mudjer ka pode a festa so. Abo bu maridu ka pode a festa so. Mo si kada algen ta fasi kusa ki ki ta atxa ma é sertu pa el. Ta fasi ki kusa ki gosta, ki kusa ki ta xinti ben. Ami N ka ten nada a ver ku bu mudjer ou bu maridu ba festa. El é ka ba munta na hotel, nau, el ba festa. So ki nos kauverdianu nu gosta di bai anos. Ma ael dexa si mudjer la na kasa, el staba la. Kusa ki el staba la? Pur isu N fla mosinhu, no nu toma kuidadu. Txeu algen ki ta manda nhos mensajen, txeu algen ki ta konta kuma ki ta papia ku nhos, a ki ki entra na asuntu di nhos omi. Mudjer ki ta djunta ku omi ta papia é so merda. Ta djunta ku algen, bu ta papia ku pa fora, bu ta indeta baxu di omi. Ten algen ki é nojentu. É mesmu mudjer ki ta da omi pé di pa papia mal. Pamodi sima sta li, N ta txiga, N ta fla, ah, nha, i, i bu mudjer ki suma. N fla, koma, kuatru bes. Mudjer di meu ki ta munta li mi. Sabi di bo, N ta sabi di meu. Koma es ti fla-m, si e fase eradu, dexa fase eradu. A ki ta sabi, N ta sabi. Komu munti ta kre ba, bai djunta pa papia mintira, un dia bu ta kaba. Bu ta obi munti mudjer ta, ta beju, ta fika sen maridu. Ta fla, pora, N ka ten sorti, nau, ami N ka sorti ku amiga. Otus, nau, bo sorti ta kori ku el. Bu ta pui korda na piskos. É pur isu ki N ta fla mosinhu, nhos kuidadu ku txeu kusa, tudu kusa ku fladu bo intende. Nau, pamodi ta fase. É si tanbe ki N pudi fladu di bo tanbe. Bu ta intende? No nu toma kuidadu ku diabu ki ta kontra ku el. Pamodi ami, ami N ka sta se, se, sima ki Deus ki ta pus fla-m ma un dia ta kansas, mosinhu. Un dia ta ten algen ku ta papia, ta sta bu tras, ta obi, ta bazau pankada. Nhos ka sta ma kila ten? Nhos ka. Maldadi ki nhos ta fase, ki nhos ta, ki nhos ta fase algen, un dia el ta volta pa nhos. Ma ta volta tudu ke maldadi ki yo fase, tudu ke ki yo straga pa tras, el ta volta pa bo. Ok? Nhos toma kuidadu, nhos preokupa mas ku nhos kabesa, ku nhos vida, ku nhos familia. Nhos dexa vida di algen en pas. Abo bu ta ku mudjer di algen puta, ma abo di bo, di bo é ka puta. Abo bu sta na festa, bu ka sabe si ka sta makaku beju la, bu ka ta munta tanbe. Bu ka sabe. Pamodi nhos pensa ma zekinha di mudjer me me dinheru ku ta pui na bolso. Ou nhos pensa ma é pratu katxupa ku ta kume. Ai ki daros. Nau. Undi ki ta bai ta indu ku el. Mudjer si kre fase o merda. Si kre bo ta la na kaita bu ka ira pa porta i ta da. Kel algen ki ka ten juis, el ka ten juis. Kel algen, si bu nase pa leba un kusa, kel ki é di Deus é di Deus. Ka nhos dexa algen, palavra di algen straga nhos. Bu ta oia algen ku un atitudi, un algen ta entra na un relasionamentu di familia. Ami N ta ten gana pa N ten un familia pa entra na nha relasionamentu, N ta pega, N ta pega, N ta keda mo ku pe. Mi N ka ta ranja, mi N ka ta ranja mudjer pa familia. Nton braku di Zekinha é na familia ki sta? Ti oxi mi N ka ta ranja mudjer pa ningen, N ta ranja mudjer pa mi. Na porta! Na porta! Yo ka lembra un bes ki ta fladu ma ten un mudjer ki dintu kasa fitxadu ma pa xiprinha dintu kasa. Pa greta porta ma pu so kabesa pari 14 mininu. Yo fla é mintira. Kel é stória ki N ta obi antigamenti na vida. Pur ki N ta fla mo si, no nu toma kuidadu ku kel algen ki nu ta kunfia. Nen kel algen ku ta dita riba di el ka bu kunfia nen pamodi aveu ta sta dua ta dita riba xuxu ka ta da konta. Si ten munti omi ki ten satanas dentu kasa, ten munti mudjer ki ten satanas dentu kasa. Avê bu ta sta ku omi bruta di kunfia ma omi dja vê olha mininu. Bu ta sta ku mudjer dentu kasa, sta midjer dita ku bu amigu. Bu ka ta da konta. Pamodi si N sabia so di pa tras. Nhos fla mi mintira. Pamodi nos mosinhu, no nu kunfia ma na no kabesa. Nen na kabesa, na nos korason. Pamodi kabesa ki sta mau, ki sta ku se merda na kabesa, ta pensa merda. Pur ta fla, no nu toma kuidadu, mosinhu. Toma kuidadu. Ka nu kridita na palavra di algen. Pamodi palavra ka ta skrebe. Bu ta kridita na tudu kusa ku ta fladu. Pamodi diabu ten ria mundu. Alves bu ta konxe, bu ta ten algen dintu bu kasa ku ta fla nha kumadri, nha amigu, nha amiga, é xuxu ki sta la. É Satanás ki sta la. É ka algen ki sta la, nau. É diabu ku ten dintu kasa. Alves bu ta tene mudjer dintu kasa, bu ta ten riba di el, é xuxu ki sta la. Alves bu ta ten maridu dintu kasa. Dja N odja omi kasa ku maridu mudjer dintu kasa, ba kasa ku otu mudjer pari ka dadu konta. Bu ta sabe ma é maridu ku ten dintu kasa. Ten omi ki ta pari ta ta sukundi mininu mas di 6 anu. Bu ta sabe ma é omi ku ten dintu kasa. Bu ta odja mudjer ta ten fidju dintu kasa, omi ta pega ta kume ti pari. Bu ta sabe ma é omi ku ten dintu kasa. Nhos ta sabe kila? É pur isu ki N ta fla nho, mosinhu, no nu toma kuidadu, menus na redi sosial ki algen ta manda-u mensaji, aves é diabu ki ta sta la. Ten un monti mensaji ki nhos ta resebe, ten un monti mensaji ki nhos ta resebe, aves monti omi mensaji ku ta resebe, aves di propriu bu mudjer ki ta sta dentu kasa ku bo, ta abri facebook falsu ta ta manda-u mensaji, kel ki la bu ta kai na mema merda. Ten un monti mudjer Bu ta sta dintu kasa ku ta sabi ki mudjer ku tene. Ka i oia mudjer ku maridu dintu kasa mas 10 anu prenha di irmon. Ami sta pa li, ben mas pa riba, ta djan pa li. Ben pa un cerveja li riba li. Ben pa lintxa, ben pa riba. Mosi, no toma kuidadu. No toma kuidadu. Un monti algen Mudjer ke tene é xuxu ke tene munti omi diabu ke é mudjer é xuxu ke tene tu kasa mi ki fla nhos. Nhos oia na Facebook so ta fladu ta fladu dja mata algen. Bo sai pamodi? Bu sai pamodi ki ta fladu mata algen? Briu ta oia ta fladu dja kume fidju di si mudjer i dja viola sta na kadia. Bu ta sabi ki maridu ku tene. Briu ta fla ta fladu dja furta si mudjer dja bai ka ben. Nho ka tra konta. Nho ba ta brinka ku vida di kunpanheru manenti. Bon nho fika dretu, Dios ku nhos. Nhos fika na pas. Mosinhu ka nhos skese, nho ba sigi na TikTok, la nhos ta oia tudu mas sena, la é mas brutu, la live é tudu santu dia. Nho fika dretu, Dios ku nhos. Dios ta abensoa-nu no moku.